Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Alianarpoq taama qaffariarsimaneri. Siorna naartuersittut ukiut kingulliit qulit aatsaat taama amerlatigisut, tassa naartuersinnerit tuusintit sinneqartut pillugit, Peqqissutsimut Naalakkersuisoq Agathe Fontain taama qisuariaateqarpoq. Sunaana soorlu aju- Nunatsinni naartuersittartut taama amerlatiginerat Peqqissutsimut Naalakkersuisup aliasuutigaa. Alianarpoq soorunami taamatut qaffariarsimaneri. Naartuersinnerit siorna qanoq amerlatiginersut Nunatta Nakorsaaneqarfiata saqqummiuteqqammerpaa. Kisitsisit pillugit ataasinngormat ilanngutassiaqarpugut. 2023-mi naartuersinnerit 1034-upput, ukiup siuliani tassa 2022-mi naartuersinnerit 857-iullutik. Tassa amerleriaataasoq 21 procentiulluni, taamaalilluni 2023-mi naartuersinnerit ukiup siulianut sanilliullugu 177-inik amerlanerupput. Naartuersittartut akornanni inuusuttuaqqat inuusuttullu amerlammata pinaveersaartitsinissaq Nunatta Nakorsaaneqarfiani peqqinnissamut tunngasunut siunnersortip kaammattuutigaa. Kisianni annerusumik pinaveersaartitsinissaq pisariaqartipparput. Aamma kikkunnut pinaveersaartitsinissaq apeqqutaasorujussuuvoq. Naartuersittarnerup kinguaassiuutinullu nappaatinut tunngasunik ilisimasanik siaruarterineq inuttullu nammineq qanoq paarilluartigisinnaanerup paasititsiniutiginissaat apeqqutaapput. Naartuersittarnerit ikilisinniarlugit pisortat qanoq iliuuseqanngippallaarneqarlugit. Taakkua ilaatigut aamma Inatsisartuni ilaasortaq Demokraatineersoq Anna Wangenheim aamma isornartorsiuivoq. Isumaqarpunga pisortat iliuuseqanngippallaarujussuartut. Pisortallu Peqqissutsimut Naalakkersuisup Agathe Fontainip annertuumik suliassaqarnerarpai. Nappaatit, nappaatipalaanni taasartakkagut taakkua annertoorujorujussuugamik, taassuma aamma takutikkamiuk atoqatigeeriaaseq peqqinnanngitsoq nunatsinni aamma ingerlanneqartoq, taamaakkami imminut illersornissaq tassani pisariaqartorujussuuvoq, taamaakkami tassuunakkut suliassaqarpugut annertuumik. Naartuersittartut akornanni inuusuttuaqqat inuusuttullu amerlanerpaajummata Peqqissutsimut Naalakkersuisoq angajoqqaanik suleqatiserinnippoq. Isumaqarpunga angajoqqaat suleqatigisariaqarigut, inuusuttuaranngortussanik meeraqalertussat taakkua peqatigalugit pinaveersaartitsineq qaammarsaaneq aamma inuusuttuaqqat imminut illersornissaannik aamma tassuunakkut aamma eqqartuinissaq pisariaqartoq. Qanorpiarli pinaveersaartitsisoqalissanersoq Naalakkersuisup maanna akiuminaatsippaa. Inuusuttuaqqat inuusuttullu naartuersittarneranni suut pissutaanersut Naalakkersuisut paasilluaqqaarusuppaat. Peqqutaat paasilluarnissaat tassuunakkut pisariaqarpoq, taava iliuuseriniakkagut toqqaannarnerusumik taakkununnga sammitissinnaaniassagatsigit, taamaakkami pissutigineqartartut paasinissaat aamma isumaqarpoq. Naartuersinnerit ikilisinneqassappata kommunit, peqqinnissaqarfik inuiaqatigiinnilu susassaqartut tamarmik suleqatigiillutik ingerlattariaqaraat, Peqqissutsimut Naalakkersuisup oqaatigaa. Nunatsinni illoqarfiit borgmesteraqarfiunngitsut kommunimit avissaarnissamik kissaateqartut arlaqarput. Kommuneqarfik Sermersuumittaaq Tasiilaq arlaleriarluni avissaarnissamik kissaateqartarpoq. Illoqarfinnili borgmestereqarfiunngitsuni akisussaaffinnik siammaanermik suliaqaleruttorput. Tasiilami innuttaasut Kommuneqarfik Sermersuumiit avissaarnissartik ukiuni arlaqalersuni kissaatigaat. Kommuneqarfik Sermersuumilu alloriarneq tulleq pissappat kommunalbestyrelsimi ilaasortat Tunumeersut alloriaateqarnissaat borgmesterip Avaaraq S. Olsenip utaqqiniarpaa. Tassa innuttaasuniikkami kissat, qanoruna oqariartuut. Uanga kommunalbestyrelsimi ilaasortat qanoq oqaluuserisassanngortissanersut soorunami utaqqimaartariaqassavara borgmesteritut. Tasiilap Kommuneqarfik Sermersuumiit avissaarnissaanut maannakkut iliuuseqarsinnaanngikkaluarlutik Nuup avataani illoqarfinni soorlu Tasiilami Paamiunilu annertunerusumik akisussaaffilersuillutik borgmesterip oqaatigaa. Områdechefiisimasut regionschefinngortipparput. oqartussaaffii akisussaaffii annertusarlugit aningaasartalimmik. Assersuutigalugu aamma nunaqarfinnut toqqaannaq sullissisinnaaneq annertusarlugu. Taava aamma organisationip iluani, suliffeqarfiup iluani aamma suli annertunerusumik atorfilittanut oqartussaaffinnut siammarterinissarput massakkut sulissutigivarput. Pingaaruteqartorujussuuvoq uagut sulinitsinni. Kommunit aaqqissuussaanerat pillugu naliliinermi innuttaasut oqartussaaqataanerorusunnerat kommuninit arlalinnit maluginiarneqarpoq. Avaaraq S. Olsenillu aamma tamanna naliliinermit uppernarseqqippaa. Illuatungaani paasivarput innuttaasut naammagisimaarunninneq sumiinnersoq. Soorlu sunngiffimmi susassaqartitsinerit uagut kommunitsinni atuarfinnut tunngatillugu aamma naammagisimaarunninneq annertuvoq. Kommuneqarfik Sermersuumi sunngiffimmi sammisassaqartitsinikkut naammagisimaarunninneq annertugaluartoq kommunalbestyrelsimi allatigut pitsanngorsagassaqarnerarpaa. Isumaqarpunga assigiinngitsunik peqquteqartoq. Uagut isumaliorpugut qinigaaffik nutaami suli annertunerusumik qinikkatut sulinissamut pikkorissaanerit ingerlanneqassasut. Taakku kommunalbestyrelsinut tunngapput kisianni aamma nunaqarfinni aqutsisunut taavalu aamma najukkamik ataatsimiititaliani ilaasortanut tunngatillugu. Kommunalbestyrelsimi ilaasortap Mala Høy Kuukup Tasiilami innuttaasut taasitinneqarnissaat novembarip arfineq-aappaani siorna siunnersuutigaa. Namminerli oqaluuserisassaq kinguartippaa ullorlu manna tikillugu qaqinneqaqqinnani. Kommunerujussuit 2009-mi pilersinneqarneraniit siunertarineqartut iluatsinngitsut kommunillu aaqqissuunneqaqqinnissaanut suliniutit aallartereersut nunamut namminermut naalakkersuisup Jess Svanep oqaatigaa. Nuna tamakkerlugu innuttaasut kommunerisaminni oqartussaaqataanerorusupput kommunalbestyrelsillu sulinerat pillugu iluarisimaarunninnerat appasippoq. Tassa tupaallaatiginngilara inuit iluarisimaarunninnermut tunngatillugu apersuineq ingerlanneqareernerup ata inernera. Kommunit aaqqissuussaanerat pillugu naliliinerup inerneri aaqqissuusseqqittoqartariaqarneranik tikkuussivoq. Tassami tassunga inerniliineq pisimappat taava allannguineq pisariaqarsimavoq. Ila isumaalunnartumik aarlerinaatilimmik oqaasertaqarpoq una taanna imaannaanngitsuuvoq taamaammat tassunga ingerlaarnerput kommunit aaqqissuusseqqinnissamut taanna sammivigisariaqarparput innuttaasut iluarisimaarunninnginnerat oqariartuutaappat. Kommunit 2009-mi 18-iujunnaarlutik sisamaannanngortinneqarput. Allaffissorneq marloqiusaasoq ataasiinnanngortinneqarnissaa innuttaasullu qanimut oqartussaaqataanerisa nukittorsarneqarnissaa ilaatigut siunertarineqarluni. Siunertaq taanna naammassineqanngitsutut uanga isigivara maannamut. Aamma marloqiusamik allaffissorneq ataasiinnanngortussatut siunniutaagaluartoq massakkut nikinngilaq immaqaluunniit marloqimmik allaffissorneq annertuneruliinnarpoq. Tassa ila orninniaat tikinngitsoorneqarpoq. Taamaammat oqarpunga iluatsinngilaq. Innuttaasut oqartussaaqataanerorusunnermik kissaateqarnerat kommunalbestyrelsillu sulinerannik iluarisimaarunninnginnerat tusaaniarlugu Naalakkersuisuniit suliniuteqarlutik Jess Svanep oqaatigaa. Piviusorsiussuugut aaqqiissutissaq pitsaanerpaaq massakkut ujartorniarlugu suleqatigiissut pilersipparput. Aamma una massakkut tigoreeratsigu aamma annerusumik sakkussaqalerpugut, kissaatigineqarpoq iluarsartuusseqqinneq pisariaqartoq aamma ullumerniit pitsaanerusumik taama oqartussaaqataaneq aaqqissuunneqaqqittariaqartoq uani kissaatigineqarpoq. Kommunillu avinneqaqqissappata Inatsisartut tamanna aalajangigassaraat. Qanoq kommunit isikkoqarusunnertik, qanoq amerlatigerusunnertik taamanikkussamut soorunami Inatsisartut tigoortumik aalajangiiffigineqarnissaat taanna siunertaasussaavoq. Allanngortissinnaajunnaarlugu ingerlavik massakkut isumaqarpunga ingerlavigilerippoq. Kommunit aaqqissuuteqqinnissaat qanoq ilusilerneqassanersoq suli aalajangiunneqanngitsoq nunamut namminermut naalakkersuisup Jess Svanep ilanngullugu oqaatigaa. Greenland Ruby akiliisinnaajunnaartutut nalunaarutigineqarpoq. Inuussutissarsiornermut, niuernermut, aatsitassanut, inatsit atuutsinnerannut naligiissitaanermullu naalakkersuisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Aatsitassarsiutileqatigiiffik Greenland Ruby akiliisinnaajunnaarnermik septembarip 24-ani nalunaaruteqartoq ilanngullugu paasissutissiissutigineqarpoq. Suliffeqarfiup aqutsisuisa suliffeqarfik annaanniarsimagaluarpaat. Maannali avaqqunneqarsinnaajunnaarsimavoq. Aatsitassanut oqartussat, eqqartuussissuserisut, pigisanut isumaginnittussat qanimut suleqatigalugit siunissami Kalaallit Nunaanni rubininik tunisassiorsinnaanerup ingerlaqqinnissaanut periarfissat maannakkut misissoraat tusagassiorfinnut nalunaarummi allaqqavoq. Inuusuttut naalagaaffeqatigiinneq pillugu ilisimasaqarnerat annikippoq. Danskit inuusuttut nunarput Savalimmiullu pillugit ilisimasaat suli annikipput. Tamanna Dansk Ungdoms Fællesrådip nalunaarusiaani atuarneqarsinnaavoq. Misissuinermi danskit inuusuttut tusindit missaanniittut apersorneqarput. Misissuinermi aamma kalaallit inuusuttut 300 apersorneqarput. Taakkunani 32 procentii Savalimmiunut tunngatillugu ilisimasaqanngillat. Naalagaaffeqatigiinneq pillugu atuartitsisoqalernerunissaa Dansk Ungdoms Fællesrådimiit innersuussutigaat. Misissuinermi aamma ilanngunneqarpoq danskit innuttaasa 7 procentii Kalaallit Nunaat tikinnikuugaat, 5 procentiisalu Savalimmiut tikinnikuullugu. Illuatungaanili kalaallit savalimmiormiullu amerlanerit Danmarkimiinnikuupput. Sisimiuni toqusut timaannik ikuallaavittaarusupput. Imaaliallaannarli aningaasassaqartinneqanngimmat piviusunngortikkumallugu kommuni aningaasanik missingersuutinut immikkoortitsisalissasoq Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsip ullumi aalajangiuppaa. Manna iliveqarfik inissaarulluinnalermat tamaani ilineqarusullutik inniminneereersimasut kisimik ilineqartarput. Iliveqarfillu nutaaq illoqarfiup avannaatungaaniittoq ukioq februarimi atulersinneqarpoq annertoorujussuunanili. Naatsorsuutigineqarpoq 2030-mi ulikkaareersimassasoq iliveqarfittaarput maani Sisimiuni. Tassa ukiut arfinillit arfineq-marluk qaangiuppata nutaamik iliveqarfiliortoqartariaqassammat kommunalbestyrelsimut ilaasortap Navarana Lennert Andersenip ullumi ataatsimiinnerminni siunnersuutigaa toqusut timaannik Sisimiuni ikuallaaveqalernissaq anguniarneqassasoq. 2028-mi kingusinnerpaamik kommunalbestyrelsi aalajangereersimasussaavaa iliveqarfittaassaq nutaaq sumiissanersoq. Taamaammat assut kissaatiginarpoq aningaasarpassuit sipaarutigisinnaakutsoorpagut siumut pilersaareernikkut taamatut inissiigaluarutta krematoriaqalernissaanik. Toqusut timaannik ikuallaavik nunatsinni sananeqaruni qanoq akeqarsinnaanersoq Naalakkersuisut 2020-mi misissuereerlutik taamani missiliorpaat 20 millioner koruuninik akeqarsinnaasoq pilersaarusiorneq, sanaartorfigissaaneq, illutaa ikuallaavittaalu filterileriigaq ilanngullugit. Taamanilu missiliuinermi Nuuk aallaavigineqarpoq. Navarana Lennert Andersen isumaqarpoq ukiuni tulliuttuni aningaasaliissutissat suliarineqaraangata aningaasanik immikkoortitsisarneq atorlugu toqusut timaannik ikuallaaviliornissaq anguneqarsinnaasoq. Pilersaarusiorneq ingerlasariaqarpoq. Taavalu aamma aningaasat taakkua katerseqqaartariaqarpugut. Taamaammat piviusunngornissaa imaaliallaannaasinnaanngilaq soorlu ukiut pingasut qaangiuppata krematoriaqalernissaa piviusunngorsinnaanngilaq, kisianni pilersaarutit tassunga ingerlalereersinnaavoq. Taannalu paasisakka malillugit amerlanerussuteqartut kissaatigivai. Pilersaarusiornissarlu aallartinneqarsinnaanngussaaq kommunalbestyrelsip ullaap tungaani ataatsimiinnermini siunnersuut tapersermagu. Isummersorfigereerlugu aalajangerpugut toqusut timaannik ikuallaavimmik pilersitsisoqarnissaa kissaatisatut missingersuutitut tullissaanimut saqqummiunneqarsinnaasoq. Toqusut timaannik ikuallaaveqalernissamut kommuni aningaasanik missingersuutinut immikkoortitsisalissasoq suleqatigiit Siumut, IA aamma Atassut akueraat. Ernerusumik misissorneqassasoq Sisimiut aallaavigalugu qanoq naleqassanersoq. Illuatungiliuttuniillu Naleraq siunnersuummut tapersiivoq kissaatigaluguli qanoq akeqarumaarnissaa ataatsimiititaliami misissorluarneqassasoq. Aamma innuttaasorpassuit saaffiginikuuaannga taperserlunga. Navarana Lennert Andersen nuannaarpoq innuttaasut ikinngitsut tunuliaqutaralugit siunnersuutini taperserneqarmat. Aamma inuppassuit Immaqa aamma tarnimikkut eqqissinerussagaluarput. Taamatut peqalertuugaluarpat. Sisimiuni paliseqarfiup paasissutissaatai naapertorlugit Sisimiuni inuit 54-it 2023-mi toqukkut qimagussimapput. Umiarsuaq Adolf Jensen Nanortallip ungasinngisaani septembarip 19-ianni kivinera immap peqqissusaanut inuiaqatigiinnullu kinguneqapilussinnaanera Ocean North Kalaallit Nunaanniit aarleqqutigineqarpoq. Dieselimik 20.000 literit missaanik tankimiittoqassagunartoq kiisalu uulia 1.000 literip missaaniittumik usisaqarsimanissaa politiini naatsorsuutigineqarpoq. Uuliakoortoqarnera avatangiisinut ulorianartorsiortitsisinnaanera Oceans North Kalaallit Nunaanni pisortap Jens-Ederer Poulsenip ernumagaa. Uulia immap naqqaniileruni siunissaq sivisooq isigalugu ukiuni qulikkaani ajortumik sunniuteqarsinnaavoq. Taamaattumillu aalajangiisuulluinnarpoq sukkasuumik iliuuseqarnissaq sapinngisamillu annertunerpaamik uuliakoornermik saliinikkut, Jens-Ederer Poulsen oqarpoq. Air Greenland Nuuk Aalborgillu akornanni aasaanerani timmisartoq sisalerniarpoq. Taamaalilluni aappaagu juunip 18-ianniit aggustip 27-anut sapaatip akunneranut marloriarluni toqqaannartumik timmisartoq sisoqartassasoq Air Greenland nittartakkamini paasissutissiivoq. Ruby Rejser Aalborgimiit Nuummut aasaanerani timmisartoq sisalernissaminik qaammat ataaseq matuma siorna nalunaarnerata kingorna Air Greenlandip timmisartoq sisalernissaminut pilersaarutini saqqummiuppai. Taamaalilluni aasaanerani sapaatip akunneranut pingasoriarluni Aalborg Nuullu akornanni timmisartoq sisoqartassaaq. Ilaasut amerlasuut toqqaannartumik timmisartoq sisoqarnissaa kissaatigisimavaat. Nuullu mittarfiata ammarneqarnerata kingorna aasaanerani timmisartuussinermi toqqaannartumik timmisartuussisoqarsinnaalerpoq. Air Greenlandip pisortaanera Jakob Nitter Sørensen oqarpoq. Arnarulunnguaq Inuit Nunaannik kaajallaaqataasoq illeqartinnak angalaneq apuuffiunngilaq. Ujarak eqqaassutissaq taama allassimasoq Nuummi sapaatiummat uleerneqarpoq. Arnarulunnguup pisia. Kukkulartaraluarpara, suli ilinniarpiannginnakku. Kisianni tassa qujanavissumik taamaalilluni inngerutaa tammarsinnaajunnaarpoq aamma. Uleersivugut eqqaassutissamik taavalu atuagaq Arnarulunnguaq pillugu atuakkiaq saqqummersinneqarluni. Assorujussuaq nuannaarpugut suliaq taama sivisutigisumik suliarineqarsimasoq ippassaq naammassimmat. Knud Rasmussenip ilisimasassarsiorluni tallimassaanik angalanermini Nuummut tikinneraniit ippassaq ukiut hunnorujut qaangiutillartullu Arnarulunnguup eqqaassutissaa uleerneqarpoq. Kiisami taamatut pisoqarpoq. Arnarulunnguup pingaarutaa assut puioqqunannginnami eqqaamaqqunarami inunnut, tassa Issittormiunut tamanut takutitsigami piginnaanersuit taakkua taamaalillutik soorlulusooq timitalerneqartut. Inngertarpara suli ilikkavinnginnakku. Kisianni ilinniarpara, ilikkassavara aamma inuit tamarmik tusaasalissavaat. Tukummeqqaavikkap meeraallunili Arnarulunnguaq eqqaamasaqarfigitsiarpaa. Meeraallungali tusaamavara, qatanngutaa ilaginikuusarujussuunikuugatsigu, aamma oqaluttuarisarsimagamiuk qatanngutinik Arnarulunnguaq. Kisianni meeraallunga imatut taakkua tusaasarsimasakka eqqaamarpianngilakka. Arnarulunnguullu eqqaassutissaa alutorineqarluni alakkarterneqallattaalereerpoq. Allatut oqarfiunngilaq kiisami Arnarulunnguaq eqqaassuserneqarpoq. Ila taamatut ilisimasassarsiorlutik angalasut kisiisa nersorniarneqartaramik angallassisuilu ikiortaalu nersorniarneqaratik. Kiisami Arnarulunnguaq nersorniarneqarpoq. Eqqaassuserneqartorlu utoqqarnit aamma ima eqqaamaneqarpoq. Allat utoqqaat oqaluttuarisarsimavaat soorlu arnaq utoqqaq nalunngisara takusimallugu tupermik issialluni mersortoq arnaq pinnarisorujussuullugu taanna. Allaat eqqarsarsimalluni meeraalluni kaa una pinningaarami tassa qaquisarpa. Arnarulunnguaq angalaqatinilu umiarsuarmik alapernaarsuummik 1921-mi septembarip ulluisa 22-anni Nuummit akilinermukassallutik aallarput. Kujataani qallunaatsiaqarfiusimasut UNESCO-p nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassatut allattorsimaffianiittut silap pissusiata allanngoriartorneranit sunnerneqarnerat pillugu piviusulersaarut naammassineqaqqammerpoq. Itsarnisarsiuup Alice Watersonip itsarnisarsiuut sulisut malinnaavigereerlugit piviusulersaarut naammassivaa. Tassami ilisimavarput tamakku tassa nunaateqarfigineqartarsimasoq. Itsarnisarsiooq Alice Watterson Skotlandimeersuuvoq. Nunatta Kujataani piviusulersaarusiornermini itsarnisarsiuut allat suleqatigai malinnaaviginerilu immiuppai. So Greenland Response is a short documentary about an archaeology project in Greenland Response piviusulersaarutaavoq naatsoq Kalaallit Nunaata Kujataani itsarnisarsiuut suliaqarnerannut tunngasoq. Vikingit nunaatigisimasaat assaaffigaagut. Isiginnaagassiami pingaarnertut UNESCO Kujataata sumiiffii sammineqarput. Piviusulersaarut Greenland Response 24 minutsinik sivisussusilik naammassineqaqqammerpoq. Tassani pingaarnertut sammineqarput silap pissusiata allanngoriartornerata nassatarisaanik Kujataani nunap nunaatillillu qanoq sunnertinnersut. Yes, for me, I think the really special thing to kind of come out of the film is the connection between Piviusulersaarutip suliarinerani uannut soqutiginartua uaniippoq. Itsarnisarsiorneq kiisalu ullutsinni nunaatillit qangalu qallunaatsiaat sulinerat imminnullu ataqatigiissinnerat. Nuna taannarpiaq naggorissarpaat. Taamaalilluni qanga ullutsinnilu oqaluttuat oqaluttuarineqarput. Itsarnisarsiuut sulisut malinnaaviginerini inuit marluk pingaarnertut inuttaatinneqarput. Siullertut Konrad Smiarowski, Norgemi katersugaasivimmeersoq, aappaattut Michael Nielsen, nunatta katersugaasivianeersoq. Michael, actually, who's also in the film, he was really fantastic to work with because he actually grew up Mikaeli filmimi aamma ilaasoq suleqatigalugu nuannersimaqaaq. Kalaallit Nunaata Kujataani peroriartornikuuvoq. Taamaammat inuit ilisarisimalluarpai. Aqqusinikkut pisukkaangatta oqaloqatigisassaminik naapitaqartuaannarpoq. Taamaasilluni apersugassarsiniarnermut iluaqutaasimaqaaq, kikkummi tamaasa nalunngilai. Apersorneqartut aamma ilagaat Kujataani nunaatillit. Taakku massakkut immaqa paasisakka kingulliit soorunami soqutiginartorujussuupput, sunnerusaqarsimanerlu qanoq eqqariarnerisinnaaleratsigu qanoq suna pillugu maaniikkunnaarsimanersoq. Greenland Response ukiut marluk ingerlanerini suliaavoq. Aasaanerani immiussinerit ingerlanneqartarlutik ukiuunerani katiterinermut saattarluni. I joined the team in the summer seasons to excavate, and because I'm an archaeologist Nunamik aasaanerani assaasut ilannguffigisarpakka. Nammineq itsarnisarsiuugama suliassat nalornissutiginagit suleqataaffigisinnaasimavakka, ilisimatuut suliaat pulaffigeqqalluarlugit. Taamaasillunga isiginnaagassiami oqaluttuariniakkakka ersarinnerusumik saqqummiussinnaallugit. Alice Watersonip neriuutigaa piviusulersaarut kalaallinit soqutigineqassasoq, taamaalillutik nunaqartut UNESCO-p eriagisassatut toqqarsimasaani susoqarnersoq paasisaqarfigisinnaammassuk. Aammali nunatta avataaneersunut paasissutissiillunilu pilerisaarutaasinnaammat. I think a lot of people picture Greenland and they think of, like, the north and kind of dog sledding and icebergs, not, you know, Inuppassuit Kalaallit Nunaat eqqaagaangamikku takorloortarpaat qimussertut Ilulissallu. Uku takorloorneqarneq ajorput, Qooqqut qorsooqqissut savaatillillu. Kalaallit Nunaata kujataata oqaluttuarisaanerat tupinnartorujussuuvoq, qallunaatsiaat qangalu pisimasut eqqarsaatigalugit ullumikkullu nunaateqarneq. Neriuppugut inuppassuit isiginnaagassiamut soqutiginnissasut. For the first time since the old excavations that ended in the early 80s. Piviusulersaarutip Greenland Responsip saqqummersinneqarnissaa suli ullulerneqanngilaq. Taamaakkaluartoq Nunatta Katersugaasiviata YouTubemi kanaliatigut isiginnaarneqalersinnaanissaa pilersaarutaavoq. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Qanoruumi aallakaatissimasagut takoqqikkusukkukkit nittartakkatsinni KNAGL-imi isiginnaarsinnaavatit, imaluunniit nutaarsiassaatigut allat atuarusukkukkit nittartakkatsinni aamma atuarneqarsinnaallutik. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.